Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah jagiah beban hutang melimpih kami di narape mengirai kami di narami. Antah tersabui dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong jangku memilihkan dan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilah jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garok ngulik taluncek badan kecalo indak takana. Cilaku keadaan Jawa. Mako teraduk tutua dengan kato, erang dengan ganjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malatang indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik tagi siangku pakai turunlah talendo mandiri anjang. Rela aja maaf kami minta. Mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatia atas bantuan Japri Sutan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakian niat jamamak taruh imam dengan kati lakuk sarato cariak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namo cie-cie taimbau gala surang-surang, keganti patuk pemilang gala keadaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang sabondong setampa surui etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memiku sarah josarayo dari mamak karisampono sarto dengan pangulunya. Ibu bapu jorang samando dari sebelah suku Jambak. Untuk menikik janjang menampiak bandua saduk stan yang duduk menyampaikan ujui imu kasui. Bahan kini, kok dian suam nyabui nentakana dimulai rundiang jawicaro Allah ke dalam marai stan. Lah dalam marai benar cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari, membawa kato sabulek dari mamak karisampono, dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak antara si Linda dan si Ramli. Bahasa tantangan itu karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato je ikara. Maka kami kemari paimantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku sako kaum daulunya. Kok dibilang mairi ikolah pangkat talinyo. Kok disawik menyenjang ikolah tampuak tangkainya. Cupak tetagak kami isi lagian terkambang kami tiru adat limbagu di Panwai. Tolong diterima je suku hati. Tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berukuran. Sekian sambah Perustan. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami na sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo temencak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh, kata berjawab gayong bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu. Taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah jesarayo dari mamak Karisampono. Ko mahruponyo. Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi jesahadah. Yaitu berupa tando sepanjang adat kari sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu.
sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah tiak selinda je si Ramli. Yolah. Nak minta kami tarimo je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu benar. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nang sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patrik dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang tan. Bato kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok bana mau mani alun dape ambo lulua pai pun alun tamuntahkan bertangguh ambo juren diangan bari izin ambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyoduduk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ni gujalo aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai waritonya ambo nanti asahkan usah lamu bana banyak tamuncak ambo sambah tiba pada sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memakua indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang bawa memulangkan kato rila jemaah dupa banyak. Biasa. Allah lambo puntap tali dari pangka disawak ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai polongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasui tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan jemiru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu ia babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nan disiko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak alah setanai salataan alah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Ustaz, meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah para Sultan. Lah pada mau sampai di Ustaz Mamena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah orang arih cendokiyo nan tahu dojuang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bayawe. Betul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung, Allah tantak puntiang kauru lelaki simpai je bawa, takana ilin juam balau. Katangga Rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu, sesuai bak undang setanju. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari undang nang sabuah kata nang saukua. Setantang hari pernikahan. Yuh. Rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo. Sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan naik menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timangan ke Ustaz. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok matah ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa pemohon ke nang kuaso. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai babantalape. Dialek jamu gitu su. Samo sojik semua kasui Ustaz. Meminta kita pada Allah bunga segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah barangkai bertanda labek nyoranun masak di batang guguan nak semua kita pilih. Amin amin ya Allah. Kelaluan daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Manyusan senaro Manitah lagi no. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan surang mentaimbaukan ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak.
Sambah surik sambah tersimpuh sabarek bungka nempi awai naraculuri main daun indak bersibak je basisia. Indak benggo je babatih bagi sultan punan kato. Yolah jatih menjelih nenek mama ibu bapa kadik je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan amboyo. Salam di sultan batibukan. Sultan Senaro? Lai. Apa yang mulia dalam adat tanamu tabilang tua. Menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu, bana ba andai ketua bida, kuk bertanyo salah pihara, kuk barundiang sesudah makan. Maku sepiak di kami kunan datang, lah pasai tanyo bertanyo lah kami siriah menyiriah minum je makan alah pulau. Kerana angan Allah nak menyabui paratian pun lah berkanda. Si baik bertanya pakai sultan. Allah ko basuh mungkin jo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ke tengah. Sekian tanya pakai sultan. Ayo manyo Tangindo. Sampaikan. Walau sultan surang di jalan sambah, di albu menantang bana ada lurus tujuan kato rundia ngasah paham lah tentu. Namun baatnya lai. Sambah dilia dimudiakan salam di kiri dikanankan pembasui alek jajamu menapati alua jo patut tumbuh serupa iko kini. Menurut pepatah cepat gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi. Nyampang bergurih dalam hati bayangkan tibo di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupa jininyo. Dia anganlah nak menyabui perhatian pun lawak kandak. Tibolah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo. Allah ko basuo mungkin jo patut mengatangah karundiang yang sepatah. Kan baik itu tanyo tadi tu Ustaz. Sabananyo. Cara bercapek gindo. Dek berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patik bana sutang serakkan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo. Sekitu sambah perustan. Lah boleh ambo mulai. Lasinan tibonya gindo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nembau kuah jemupakat janji bakarang jurundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan atas sabalah manyabalah antara suku Jambak di Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pulai naik saratu pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami, niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Yolah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago, pai menjapui marak pulai. Japuiknya japui tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua undang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taduk kami ko nan tibo, bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidiah je pinang cukuk sarato kelangkapan. Ikunya, Ustaz. Mohon diterima dek nenek mama orang disiko diterima je suku hati. Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh. Dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinang kiramai berminta dinang kabuliah. Dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu sibuyong Ramli. Sananglah hati ibu bapak berdarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampir utang bapu manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jemaah gaji. Nan kampek sedang berbaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku Jambak kemanakan kari sempono silinda nama pasangan. Apun batonya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari padua itu tantang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam.
Itulah pusaka orang Melayu sepakat kami menurunkan zaizin ini dengan mama. Batu lagi kini, alah nak menjadi pintak je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Baik yang doa kena satu, andaknya galang nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampung. Mantari alam, kironyo iyo bana bak matuhari, bacayo patang ju pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nenggalok menjadi tarang, kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji. Sehinggonyo padi masak jagung mau piah, antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan. Ditanam tumbuh di lambuak gadang, membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manyo Stangindo. Tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada kata iko kini, karena pihak dek kami di rumahku lah sadok nenek je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari nan babaik nan baipa dengan bisan nan babako banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapih kenaikan mentari alam. Kami lapih beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampawan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di legarundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah berarak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah dan dikito beliah. Betul lagi ni pihak dek kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan kanda andaknya boleh hangku buat pinta apa lakukan hangku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan askian pinta pada hangku. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduh kabuik pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyuang dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan kesumarak rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang di Jawaya. Elok-elok di rumah orang yuang pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya kalau pandai merata haka layu ala sampai ke picuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka bertaruak juo di usuatnya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak kami nang kabua contoh nan sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo bak bindalu taseso limau dek parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek jo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batingga bangan di sinan talua manateh satu nampak saik nan baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tacacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruan.
Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki, namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini, ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampung di bawah lengah. Pendeknya baparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako, paisok minta ke bini anak bertambah banyak ju. Usah ditiru nambak kian yuang randah bana martabat awak. Nan gampe sumando nenek mama. Adapun sumando nenek mama, kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah, mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuak sayangi nambah nyango. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuak-lambuak tanaman tuo suku malateh menaruku nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nelapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang ngerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangkori siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sebenar orang sumando minantu teladan itu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadikan tungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jujangkuan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah panjunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini, kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang bakal langkuk sarto kalangkapan. Tapi kama ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti amih badi orang, kai barai kai nambah susun ataupun uang nambah bilang. Hanya nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anak nyatu-nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek? Nan pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, nan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judang kih aswang jo pitanah upik jo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai di jongkek kanyo, saigo menyumpah segaloran di bawah, kutuak petimpo dari atas, uranglah jajok pakuliam. Itu cilako perempuan nak. Jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kemari meradai bapalun awan membega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak orang disangko tunggu sayo. Itulah perusi mati karancaan suku malala je mangirai singgah sinan tersimpang siku berjalan bak kumpayannya.
Lupo jo kakuk rumah tanggo cayah layanan ke suami. Rata lah nyato bapa ringgo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalin dapik batarawang wasalam sudi samu jarang alui nembagai banang suto. Tapi katawilah nak. Lai hanya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tiok orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah. Tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niat salah perangai jahit menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak dalam karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling inona. Rupo tampan tutuannya lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengarut menyamun sulit mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nampak sipaik pangkua. Sembah kida rayah kesuuk tamak lobo rakui saraka. Laki awak ngamasak kicuah rusana di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jona lai matu duitan dan namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu. Badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala. Lunak lambut saja bawaan. Masuk keluar baku tiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku memandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami, hormat santun ke ibu bapu, pandai bagawa sama gadang, terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tersuruh nama itu nak, lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sekadar itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapaulih kain pandukuang tandu waranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditarang. Tando lah gadang nan dilambuak bersyukur segala baku. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak. Usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekayaan lalu utang lalapeh dari baku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja baris di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka magi di buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekaryaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nanka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pupunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Batolai, jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersingik di kiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya membawa pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansua membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada walik terlain baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama-lama manih, lama nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab ba'alah dia bak itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan arun nantaragak nantakanan nantai isi jati tekilan-kilan di mato. Kini ko katolah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cakung. Yo itu benar. Singkik saja gaya penyemak. Rancak sikit.
Dek kilik lah barapi-rapi kok patuih lah bertanam kau yan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sakian sambah pakai mama. Artinya lah betagakkan sigai pakai naik stan. Pasinan tibonya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusayi malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat ya sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah malahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak ke pasere nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Jo simbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong jo lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Jo salam gawa ambo japu jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo. Kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo di mulia punya orang cilako di badan diri taga dek patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu. Talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jopinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso jowasi. Di dalam rapek di majilih martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jobailia jalih bau juang jobapangka. Basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nan piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman taro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Tak sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah bakipeh paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu. Lariak kepada badan ambu ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan maluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawit sailan berkumpul karang katapi. Kok karang mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato disilau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Iyalah. Adapun yang menjadi buah penitahan mamak cako. Setentang sambah menyambah 2 yo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang. Kok gadang nang kurang ngambak. Indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi. Kan begitu bunyi penunjingan tadi. Sabananya.
Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri atau kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja patu elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Maknya katia. Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk saedaran alik entagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasase. Salah cutuk malatiangkan, salah kacak mampihkan, salah mudik mautamkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara, orang yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai Sultan Batu Tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok dibateh rundiang tentang nangkosan. Rancak mana? Manyo beliau Samandaro. Baik. Kesultan juo sambah betibokan, walau kesultan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganoknya lah segalo alik jamu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakam lilih saga tadabua lalu ke tanah ketek indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah ujung persambahan kepada Samandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini, hari elok ketika bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah saling kakam puang ko alek lah sapanwa rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupa ikut kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan je pengulu apalah jenis sabutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanang. Jokok dikaji baju aro, tahu dituah sisi ayam paham dibulang ke bekicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin taruah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu je pasang turun naik, taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan gendang, tahu magak magiah tan menjaga lagiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah sugiro si juru janang menatiang carano basa barisi sudah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang kaganti adat basobasi. Abato lai kandak di komisi pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinya naik ke peroman kaliknya tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangka. Rundiang sekitu lada uluh sekian sambah persutan. Sampai dia sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali baki ke Sipangka. Mulanya jalo diserakkan karena kulari nambah palun mulanya kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambah ambo kabakeh silang nama pangka pekayaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu diribuik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko tamu disonsong keilaman alik dinayak diduakan.
Babaso handai-handai baramah pemulik mani bananti je Siriah Pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke Kota Tangah banyak nyuampek pulampe. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Mako tibulah titah dari pangka. Apalah bunyi panitahan. Cabiak Siriah katoklah Pinang pipia gambia paliklah sadah isoklah rokok dan saguluang. Kan itu bunyi panitahan setan babatia tadi. Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kasawi sapunyo dari ambo insya-Allah. Kandak buliah pintak balaku Siriah salai nak kecabiak Pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun narun ke kami singkok sabalun lama kami makan. Tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo. Siriah di mana mamak gatia Pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi dakwa dari sultan. Siriah di malah kami gatia Pinang di mano kami juluak kan yo ba itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyo kan danga pembari dari ambo nak nyato asa muasa nak tantu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang Siriahnyo Siriah nan kuniang merah janggi Siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak urek malingka-lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7 nan 7 malayuk bilang langit 7 bateba di lautan nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepalo basa-basi. Pihak kepado dang Pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kasarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jadi dahapi di basuh yuaya bungo putih nembukan nalang-alang bak dadiah di timpo santan. Kasabui pulo dan gambianyo. Kaba barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago stimbang junagari. Bapa patah mangko di jarang bayi barat mangko di jamua. Sapi pia jatuh kai ya sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau. Santo bugis timbakau Aceh diracik tukang di piobang saik narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinta buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo. Harun setahun pelayaran Harun nanusah ditanyakan najawah mangko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggok nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingka Cino jan karata rangeh tuntido. Pihak kapado songkok carano dalama orang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi na samo baliak balah. Baratuis camin di pinggir batabua kacau di tengah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo maunya taman daro. Ambo. Mudiakan sawah dialai iliakan sawah taruko. Iyo banyak Siriah dibalai sado itu dalam carano. Tanam Siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak Siriah gatok lah Pinang guluang lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz. Lah mana mau sampai sampai batia? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sangat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari, lain menjenjangkan pihak Siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Mako mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamu lembek jalan daun Siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape hulia dili caliak putih hati bakadaan. Mako orang Solok kesukurami lu buat silasiah panantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia Tuhan. Sekian sama dipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Saliat sama kita cali hakikat sama diamakan. Jom bismillah mak betia. Sama-sama benar.
Tak kalau mulak-mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggilah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai segala mamak seizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Juo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam pada ukuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan hera lamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jika dinok dimanuangkan asa muasa daulunyo. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adik putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang yang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susui makin disanduk makin panuah. Tak kalau masuk saya suat tampang nan tiba dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak dinan data ladang berbidang dinan ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalaya aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakeh mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sapapeknya lah kepada silang lepas pangka nama atok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talembai pada ambu. Kok dipandanglah rancak rupo, kok didangarlah bayak bunyi, bak padi boneh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kalangkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babacak. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sadang waktu dinenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami bakayuah mamak marapede tapi kan yo itu lalu penetan mak. Yo benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ke menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami kebalaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato bercapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan ke tengah. Lai tacito nak balaya, lai taraga nak bakayuah tapi kawalah.
taluak lai kapa tak nampak banyo kami ke balaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tuan. Yolah. Panggil kan yo bakan dak turis tan ko imbau bakan dak jalang tiok dan yo bakan dak jawab. Apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi jo siase. Jurila izinkan ambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo wak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sabab karena itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya. Sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lai. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di paboroi itulah kata sebenarnya. Mako dek balai musim bak kini kapalah sarik jemuatan sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan ba itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu puyuhlah sampai dalam sangka mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jo gilo mau sai buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Paham lamu pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduak kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takui di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke Kapabasi cukup jualat kelangkapan langkuk juang-juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong pasisi apa tenggangkan. Sekitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna katolah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapabasi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando. Bertahu-tahu jinan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan kunon ba itu caro kini. Kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabik berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo pukek lah tibo ditalikan dua bertangguh sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah perustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironya. Gurun nyumunggu labat tarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibu, nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah, tua balong buat ke Cipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah, rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami danga. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan san. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alek mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai lia cengang kemudian bayam danjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek semendaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak puruh memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyo. Mengecek siang babi masuk tan berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan.
Kok banali sesuai tantang jambanan ke tengah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menyenjiang talih dia kaladi dalam rumi mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu di bawah nanya, elok alik di bawah makan. Halus bahasanya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh tersedia. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan ia itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah dan mudah upaya jemu pakai. Dan tua tinggal jalan dengan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko dan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul Allah malampuknya preso lima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termenaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk dan tidak babarikan. Maruponyo, Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak nayak yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berpikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juga sesuai ba undang-undang. Ko alik seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu di bidang kata tarato. Sambah tiba dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jamakan tak patut Sultan bertangguh ada alek seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan begitu bunyi perintahan mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek pegang taguah. Tibalah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih je balabeh. Nan bana ketu sayo narajo ketu sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menuga dengan data. Kini mamak berkata ciek, kata kadin, kata perintah. Tetagun kami tentang nangku mak. Bari lurih kami bertanya, tolong dek pangka aja bicara. Lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipunkan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok diindang dipeberai lah nyato langkam caro. Tapi semantang pun baik itu ambual sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pegantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuon dan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pengurus undang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takana. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alek seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan teri. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Ma'anya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Indak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuhi. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambar nan taidang. Elok susunyo nambak sirih elok atuknyo nambak gambi agamak sadang kacak tabau tampan lain lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Ba'abana dalia sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, entah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul.
Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta ia gua supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu akunun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Dek diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tiba dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai-andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum ketika awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauk lah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh, runjang dikarik tentang nangko. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki akut sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuh bagantang simarjo lelo undang-undang masikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua yo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato yo cedak pandai langkok bepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu Stan. Kami tunggu mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampaladang di balah di mano di kampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano ditibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak nyomak Sultan Papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit iliek kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangko lah hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso je basi, ketiga siriah je pinang sampai minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran surah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah senyuman tibo ke Sipangka menjadi amalah hendaknya. Dapat pahala orang saya suak na mencancang na malatih menaruko sawah joladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah piharak barundiang sesudah makan. Ador dengan nanti ke tangah utang dek ambo menyampaikan. Sekiranya kato dirapatkan alah kaizin dek Sipangka. Tolong dek mamak ya bicara. Manya saudara. Ambo. Sawajah tentang minum makan sadonan ado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lah suku menerima sananglah hati Sipangkalan bagi rang hati rang di dapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba jeta masin. Sebab Allah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang agam bareh talalai dari Solok kerilahan saja pemanuhi. Selorong pinta pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapatkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang dipersambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Sauku hukum sesuai sadundun adat juagamu, adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah, babu huwa mati ijab kabul, babu huwa sentak je bagian ketangga rasul tak kemungkin antah ku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang je sadah ambil sakabek sirah pinang, kuk tibu wasuang je pitana ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai.
Karena pulai bapangkek nanya, meninggalkan luweh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namu pada mau sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampe bakilin bajumbai-jumbai salam gadih rang meninjau. Ko ado suri yo siako gala merak pulai mentari alam gala baliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu, maliak lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basambia arak jairiang. Arak iriang sepanjang jalan dombak-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak sorai jadi bungo. Salatuih badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuan nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niak jemamak di muka ibu jawapo, serta ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang, mengganggam pesan jo amanah, Allah bersuruh tersarayo di mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah, baru dua jawik sama mamak. Komah lah tiba kami di siko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang namukan, maanyo mak sedang perhatian. Ambo. Komah jinihnya marak pulai rasul menetek niro pinang entah baraya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatarwa. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bungo luluak. Namun peminto mamak kandung nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Ko elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah, bau menyisi jema bilai. Ko elok retak lidahnya, kusik baulah menyalasai, karuah baulah mempajanya. Lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah, kaya nak sarang kuadayung, bajalan sama mairiang, bayiwa sama maisi. Ba'atu lagi. Nak nyonyato siang ba'ari, nak asah tarang bak bulan. Putih kapeh boleh hari caliak, putih hati berkeadaan. Keadaannya. Lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang ngabar itu. Sekian sambah makin apa dia? Lah sampai dek teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saybarai urang memanciang kemastan. Balah garan rang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang tiap pengilang lubuak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jimu pakai menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana nur itu tan. Asalkan pinta leka bulia niat sampai kendak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahan waktu itu punya lah 30 Yo sampai tu kan. Jadi mau gitu. Jadi ma beliau sebenarnya. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggo tinggi batang lamo karareh talalai yang bawa beli angkato kerilahan jua pengukis sultan. Kepada Allah mak. Adapun antaro ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman. Iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lamo mudia istan. Dalamnya lambu silami ditapak sepanjang lalu mencari rantak seragam. Iyalah. Taga dipatuh ke nantuo, stan nantuo patuh ke pengulu, pengulu patuh ke mupakai. Rupanya kato nan kamu jawab, gayung nan kamu jambui, iyo terabik di badan nambojo. Maruponyo, aduk kadiri marapulai, tiba pitaruh dari sultan supaya diterima di tapak tangan, diganggam adat jepusako, kan baik itu lalu perundian sultan tadi. Iyalah. Pihak dek kami orang disiko stan suka bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang di tapak tangan, diganggam jari dan sapuluh. Kau tak cukup di tapak tangan geniru kami tampunkan bumi jelangi panadahnya. Taman daro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak, tingginya di bawah rueh, bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh tampu alun gadang disiram ambun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah, pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti pedilo kabasaga.
Tapi untuang ke elok pemintonyo dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminyo talaki rabuang jadi watuang. Nyo baurek bagumpam gadang nyo babatang baruwe-ruwe badaun rimbun nyo rampak. Tapi yang diagak jan nyo runtuh lurah memuji kelindungan buki dia teh ndak terseso. Nyampang talaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami istri bak putiang laki kaulu bersimpai jo kasih sayang barakik katu sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ayo manyo Ustaz berbati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah pun. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek katu ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sando ambo bakato di nalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Menabang lai di pangka menjuruak lai di buah bakato lai di nambana. Laki lah tuah di banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipe palua di lado bakumpu ada rakayan tuang buruak barito di nagari. Tapi semantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batua. Bago manusia tampik lalu ne tujukan dituju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau rantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat do pusako madokan bayi jo balabe. Menyusun cupak dengan gantang. Dia adat na memakai pusako tinggal merunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karajo na pokok dicari lah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapik digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan Syria. Kemujuran dek silang na pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibu. Samulah hadir di atas rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu. Kok datang Allah membukakan pintu. Duduk Allah berkembangkan lapiak. Litak Allah baidangkan nasi. Awih lah batuangkan naya. Hindakkan upik dan ketibu. Antah kok puji dan kabuliah. Bahasa karang iko kini. Nambah ibarat burang pipi istan. Tabang berbega di ularo. Balunta-lunta joka buit pementan-mentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya marandah tabang kepadang ribu-ribu iyo karibu dan satumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun nang satitiak. Sajuk nang bukan alang-alang bak paneh ditimpuri nai. Membayang-bayang ke muku mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang pada semua orang tua. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dahulunya. Manyu samdaro. Sampaikan kan? Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro, nan mungkasui lay sampai na jamaah ke paca. Ndak ada lagi. Kok duduk lah nak maurak selo, kok tagak lah nak bayin kalangkah, berganjua suri ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jati nan suci, jemuko nan jania. Sakitu sambah Ustaz. Lah sampai di Temandaro. Sakil-kiro. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari, barih melabeh ke diturui, ampun jerila pemanuhi. Kini dah datang sambah je titah dari Sultan, iaitu duduk lah nak maurak selo. Tagak lah nak mayu langkah berganjua surui ke pangkalan sabondong pulang ke negari kan yo itu lalu Ustaz. Sabananya sesuai pepatah Sultan Juwo 5 biawak tajun di sinan nanjang menyala 5 tuga tantak sinan tinaman tumbuh. Mako nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi sayah ke gugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan seketiko nak diantar undi yang kena banyak. Menanti mo. Jadi baru kita tuh Manyo Temandaro sampai kembali pada Sultan kepada Allah. Rupanya perundiangan nang kaba kembalikan kaba ke Sultan karena kok dapat surang dibulei dapat bersama dipayokan.
tentang kebenaran dan tertumpah kebakti hambo tadi, alah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik dan segolong. Ganti yang putih biang ketabu ambo antakan bagi sultan gini kuah. Mako taradok pinta je pintu pihak siale, karena nanti mengkasi adalah sampai nanti amalala pacah, kini duduk anak moroselo kok tagak anak mayu langkah. Kan yo itu bunyi penitang tan tadi. Yo lah. Aku itu yo jalan nempasa ke ditampuh stan katu nembana ke disabui. Allah dilaih hati atok dirasuak menjariau. Akan tetapi sungguh pun nama itu rupanya antara kami je sultan saya yang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat. Tapi nanti ama alulai pacah. Kalau menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mengko senang hati kami pangka pulang malu makan sultan. Lah sampai Ustaz benar. Dibilang lah. Rupanya taradok kebenaran ambo nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek sultan surang nan arif bijaksana urang cadiak cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapala magenuangkan. Yulah. Tumahlah bapaedakan kana rapek badudukkan kawrek tagua. Basandakan ke batang gampa batatiang kan minyak mama. Mako kok tanamu meninjau sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana alamati dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang raso bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nantapun ke bakai sultan. Karena sembayang na wakatu alik di mukutiko. Kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni. Kami lah nak mainkan langkah. Ini ko dek sultan. Kandaklah baraso kabuliah pinta lah baraso kabalaku. Apalah kata sultan tadi. Kok nak ni mungkasi elalah sampai. Tapi nan dia ma alun paca. Artinya nampak dia ma alun paca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penitan sultan. Iya mana? Dek sultan bahayin lalu bangamangkan. Bapujak pegadang tangih basahuk tangah dua itu ujak nanindak babarikan. Sebab baalah dia itu. Adapun kertangan kami kemari kau pai mantakan sultan mentari. Tak ubahnya. Ba ibarat manta orang balai ya kemastan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua bararak balik pulang. Nyampang kesamu naik pulau Kanjuangan. Koknya oleh yang kapal dek muatan. Tarumuak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Ba atonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalehkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. Ke Pakistan sambah kembali. Menitalah. Taradok sambah jutitah sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat batutualah kami dengar, ibarat mengajilah kami simak. Lah jaleh wujud mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalehkan pintu keluar. Kan yo itu tan. Sawananya. Aku itu kejawab ketimbang kata tan singkit saja kejawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Ayo mas Tan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulau tu mahkirunnya. Ku ujui lah ambo pandang, nyari ambo lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran balik tersimpan di balabe, tampan Allah patut dah bau. Izinkan ambo menitih batang papah dek sultan je bicara ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah perundingan sultan cako ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Kan yo itu kalau luar sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikwa koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik mani turun tanggo. Tolong petegangkan tentang itu Ustaz. Sampai Ustaz. Hingga itu dulu. Ambo ulang kata sultan tadi. Keulangannya pula dari ambo. Kata sepatah palang ungkai je mulik manih turun tanggo. Kan ya itu bunyinya Ustaz. Tidak salah. Karena sultan mengambil jo buah sinta rumit ambo mau ungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan tu kanda dan tak babari Ustaz. Tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis sultan ke babaria. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui
Sedangkan biasanya rimbo bajar yang komastan padang berpinyangi taluk babuayo aiko nama rusuh nama gambang jati kami Ustaz. Lah sampai Ustaz. Sampai. Lah tara 40 rundiang jobana dari Sultan. Baklah bana rundiangnya tinggi indak tapanjek lawenyo indak taranangi di jalan rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapih ditikam jajak kok cupu simpan saja dalam bari. Joko dikatakan limbo bajari yang padang berpenyanyi taluk buah buayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan limbo rayo tu bukan menampuah padang ana atau merangi taluk jalan tahu. Hanya jalan nempasa kari tampuah labuah nanggolong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu usah dilapih dua hati ke badan puluh mularek yo. Segitu sambah badan. Stamilero. Lalu kalang. Nan bak pepatah Sultan Yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Apa tolong dek Sultan menjangkaukan. Stamilero. Sampaikan. Kapa banang kodoh sampan bakemudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat nengkawi. Itulah adat sabana adat. Dan kalau dikikih babi basi, dibasuh babi haya, dibubuik tak nyo mati, dianjak tak nyo layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sebajah daripada itu, cancangkan dua sagaragai undangkan selanggano. Pertama syarat nama ngatu, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukolah pau keduanya. Adat desarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ko iyo adat lah memakai alik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniyat. Barang sesuatu perkara itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari manta amal pulaistan itu nambah amalkan. Kumah latibo kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabangam. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan tetampuah juga rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dengan jadiak jadi pepatah dengan pandai ke buah mulut dengan mudo. Adat berbuah sintak kok syarak berbuah mati. Sepanjang tutuah sultan tadi bahampang kami ju ayat bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk bukit kepanasan. Sekitu sambah-sambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Stamilero. Apa? Nak semua yang membusek, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak nanti, rundiang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuhkan hingga adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Sultan Japui, pulangnya minta Sultan Nanta. Bapak carian tentang itu ah? Ayo, maunya Stamilero. Yolah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuiknya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Ya itu. Kami kabek pada daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Adkan basani syarat basani kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarat ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi jusiriah Sultan kami Japui. Syarat lazim hukum lajaleh jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo dilaju maaf memenuhi. Jadilah menitah Stan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan data. Namun lama jo lambek sampai yo di Muaru. Baitu jo peningan kita San. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang.
Nyampang tagi siapa ke nanya tagi soh jalan katurun tersinggung sultan dijanjang. Taduk salah jo sili kilaf kilapat sasik gawa sumbang jojangga. Maaf juga kepada sultan sarto segalo si pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta samo teluluhkan di tanah nalakangsan. Kita anyutkan di lawik lepe. Nalaya kita beri-rila nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yolah. Anang kini jawablah salam sujud kami. Si upiak Siti Raimah membawa parian pulang pai. Gulung lapiak sapula rimah kami bayalan dan nyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.